วัสดีค่ะ Hello guys, welcome back to Thailand Expat Language School with ครูนุชไอนี Today we're going to learn about what are the Thai slang words that are popular among teenagers. Let's go and learn it together. For the first word for today is take it easy. It means ทำตัวสบายๆ If you want to say to someone, I don't have any plan for this weekend. I think I will take it easy. You can say in Thai words ฉันไม่มีแพลนวันหยุดสุดสัปดาห์ฉันคิดว่าฉันจะทำตัวสบายๆ Again ฉันไม่มีแพลนวันหยุดสุดสัปดาห์ฉันคิดว่าฉันจะทำตัวสบายๆ Let's continue the second word. I'm broke. You can say ฉันไม่มีเงินฉันถังแตก For the last word, if you want to say I feel you, you can say ฉันเข้าใจคุณนะมีอะไรให้ช่วยไหมฉันเข้าใจคุณนะมีอะไรให้ช่วยไหม That's all. Thank you for watching. See you next time. Bye bye.